Bialah utang ka rumah utang. Deh. Ndak usah dek ragu, oke. Deh. Usah dirindu-rindu, jikok batamu pandang, usah nan diharokkan. Bukan denai tak cinto, bukan denai tak sayang. Assalamualaikum, Uda. Lah batuka musim baganti, kaba barito Uda tak kunjuang tibo. Uda, kini amak alah tiado. Cinto kito nan dilarai dek adaik samakin manyeso ka badan Siti. Pulanglah, Uda. Jalanglah janji manabuih cinto. Baoklah denai dari nagari nangko. Salam, Siti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu sabanta. Wah, buliah masuak ko? Baik. Assalamualaikum. Salam. Duduaklah. Boleh. Oh, baa kaba si Burhan tu kini? Itulah, 3 tahun ndak ado kabanyo. Ibo lah ati wak tu. Ndak ado inyo kirim surek, ah, gai gitu, ah. Awak baru mangirim surek ka Uda tu, nyo. Uda tu ndak ado bakaba. Ndak gitu caronyo deh, ndak usah ko kirim-kirim surek ka inyo lai. Mungkin nyo lah ado lah padusi lain di situ. Kini kan banyak bujang-bujang kini yang nio samo kau tu. Mulai kau gadih lo. Lah baranti se kirim-kirim surek ka inyo lai. Nan tantu nyo ingek samo kau lai deh. Mungkin ado padusi lain situ tu lupo nyo samo kau. Alah, lupoan lah inyo lai deh, sabagai kawan ko tu maingekan se deh nyo. Yo, lupoan se lah inyo lai. Sabananyo tujuan kami ka siko pai maundang. Kami ka baralek lai, kami ka baralek waktu dakek ko lai. Eh, iyo, baa kok baru tahu deh, samo urang ma kalian manikah? Iyo lah, urang-urang dakek siko nyo yang malamar kami, cuman bedanyo kami deh ndak sasuku deh. Lupo datang, ndak datang juo lah, makanlah samba cubadak kami deh. Kami tunggu, jan lupo baok mamak gai. Ko dibawa apak gai deh. Yo kami ngecek itu sajo nak, Goh. Iyo. Nah, kami pai dulu deh. Nah, makasih banyak, ah. Iyo, deh, nak do minum cik alah. Dah baa deh, awak ma awak ko. Nah. Nah, kami pai dulu deh. Yo, assalamualaikum. Salam. Pulanglah, Uda. Siti lah larek dek manantikan. Ko harus lah, harus den baok nyo kamari nah. Mako baa den lari nyo ka rantau. Amuah pado sorang se nyo sini. Ado-ado mamak tu, kan. Takuik tu nak suruah jo alih, kan. Ah, cubo lu. Baa si Burhan ko. Lo nyampang pulang dari rantau, dari Indonesia caliak tu. Ndak ado nan dapek arato dari den Siti Alah tu. Andai ningga gara-gara inyo pai ka rantau. Pikia-pikia dek ande. Patang ande mati dak tacaliak nyo. Dak ado kana ande pacah. Jadi durako pacah apak. Nyampang pulang dari Nusi dari siko caliak. Itulah pulang dari Nusi langsuang. Woi. Mamak, cang, ande ang maningga dak caliak, cang, kini ang tibo siko ni, ni, ang, eh. Hah? Ai, ha, dang, ande ang maningga dek kaba dak tantu dang lah. Eh, dak tahu dah, Mak. Banyak kecek ang, ande ang maningga dak pulang ka Aceh Alam, siko ande ang, dang lah. Tu kini a tujuan ang pulang. Atau ado mancigok urang den sasuku jo ang tu. Kini ancak bakiro dari siko paga tabukak laweh, ancak bakiro dari rumah gadang den tu den. Pado den mau dari urang kampuang, usia ancak pai dari siko elok. Den pai. Jan baliak-baliak, kamari den pernah mancubo dari siko sakali alahnyo. Jan manyasa, Mak, ka den. Tu lah dak ado mamak yo. Siti. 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 Hah, Uda, Uda bilo Uda tibo? Tadi dah tibo, tadi pagi. Uda mambaco surek dari Siti. Eh, Uda, Uda baok dodol. Lai, lai, turunlah ka bawah tu. Lai dak baok dodol, Siti. Dia nak nampak di mama. Indak, mamak lah ndak ado. Kok bisa Uda pulang? Uda mancigok ka surek ko, tu mangko Uda pulang, tapi ama ko, ama Siti pun ndak ado lai doh. Tu mangko kamari, ma dek ama ndak ado. Ama sakik, Da. Sakik. Tu jo mamak se tingga sorang ni. Baa, nikah se awak lai. Tapi mamak ndak setuju doh, Da. Awak sasuku. Nikah lari se awak lai. Minta waktu Siti samalam untuak bapikia yo, Da. Jadi, Da minta. Da lai siko agak saminggu Da siko. Saminggu tu Da baliak ka Minang. Da kamari manjapuik adiak se kamari. Da mangecek se lah Uda jo mamak, baok dodol. Lah lamo bana awak ngecek ko, mancari tu di mamak. Di manjek jendela tadi ko lah, masalah lo cek lah. Lah, ka bantang, bantang, pai apo, pai gerbang tu bantang. Lah. Den pandang adiak, den pandang adiak batambah iyo kamek juo. Tagerai rambuik nan panjang, hati denai nan digaduah. Ngadeh lah. Dah baok dodol agak sakarua ko lagi. Waalaikumsalam. Kama kamanakan tadi? Kini mamak nak batanyo, Lah bara umua kamanakan? Lah rancak kamanakan ka baralek lai. Jan malu mamak disabuik dek urang. Jan diarok jo si Burhan tu lai, cek mamak. Awak sasuku jo inyo kamanakan, badunsanak awak jo inyo, batali darah itongan awak jo inyo. Jan diarok jo ka jo inyo lai. Kini mamak ado kawan mamak nan bisa mamak jodohan jo kamanakan. Elok urang nan santun. Bisa untuak manyalamaikkan kamanakan. Kamanakan palawan. Kecen. Marunguik se.